puila chwng phai tongo 16 tarigo, chwng pal khai kebono kiriyawi bwskango agunai, chwng jibono usulya, chwng usulna hinwi jibono asaya, chini Tiprasa rok chwng jibono usulya kho, chwng ma asanai, chini thuruksa, tabuk ek taika sawano, tamo phale BJP rok Joy Shri Ram hino. Thuruk rok kai chini Muslim rok kai kono somoy Joy Shri Ram bolte parben amnara ki? BJP ra Joy Shri Ram bole. Khristan na kono somoy tara to Khristan kore, tara ki kono somoy Joy Shri Ram bolte pare? Kono din borok Joy Shri Ram hi maya. Karon Joy Shri Ram hi maya kai borok BJP si khlai maya. Chwng je chini Joy Shri Ram chwng bai khe hinai ba. Hindu dhormo jara khanai borok simi se Joy Shri Ram. Borok sao thuruk rokno mangso chamar chariya. Ungkara hinwi jani chamung ma charna bele. Chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma kok sama tongo. 184 jona, ta Maharaja khe 186 jona. Chini je মসজিদ, আপনাদের যে মসজিদ বানানো হয়েছে, যে গেদু মিয়া মসজিদ, ওরা তো মহারাজে বানাইছে। ওরা তো মিথ্যা কথা না, সিপিএম রা যে প্রচার করছিল, রাজারা কিচ্ছু করছে না, ওরা ফলস কথা বলেছে। এমবিবি কলেজ কে বানাইছে? মহারাজা। এয়ারপোর্ট কে বানাইছে? মহারাজা। ওরা যে মিথ্যা কথা বলে সিপিএম রা, এটা ঠিক না। মহারাজা সারা ত্রিপুরা সব কাম করেছে, রাজারা কিছু কাম করে না। ও যাই বলে ওরা সিপিএম রা মিথ্যা কথা বলে। বিজেপি rok borok je sao, chini aro gore gore susason, gore gore lama twi kaham kwrwng thanai lama wngnai, chini lama se hamya. Borok boni niji se bohok supung tong leader rok, leader ni nogo thangnai de, je chini o amchai tong gana gini bisi kok saya mung saya. O je gana gini tongnai borok ni nok se ta duita tongo, agi kaisa se tongo, borok agi auto chalogo, tabuk auto chalokya bo duita nok tang tongo. Hwnkhe borok rang chai tongo, borok parani unnoti khaina naiya. Maharaja sao, kebono rang tana di, kebono ta khulai di, ta bolai di, chwng bolai na thangya. Chini flag je jaga jaga khibi tong, kok kore 100 bar. Flag khalai dono kono. Chini bwkhala khi maya bole, bubagrano chwng hamjak bole, chwng bubagrano vote denai bole. No pal khe vote dewan bole bubagrano. Bo kuphur, bo kormo, bo kwkhrang hini sana kok ya. BJP rok kwrwi kha thana nai tongkha tei bwswk. Borok cholo palta hinso, tabuk chwng khe cholo ulta hini rwsinai borokno. Borok masa ma kharsinai. BJP rokni jaga se kwrwi kha. BJP ki mura saka khe tamo ahini satung tung tongma somoi. BJP rokni bubar se, chino se podo bubar. Podo bubar mura o twi sikri bo bor tongse thangsinai bo, o podo bubar o thwi thangsinai bini yaphang sikri. Chini anaroso bubagrani mung, chini anaroso symbol. O anaroso chini symbol je anaroso nwng chadi, jephano chao, busuk khitar hadi, jephano khitar twi nangya, hai thangwi thango. Hwnkhe Maharaja, ama haino chini jaga jaga thang tao le anaroso bo. Chini anaroso khitar hana bo chao, busuk busuk, hai thang thao. O podo bor bor thangnai ba, bini twi sikri mura o jaga sikri tao podo bubar wng jaga mura o. Twi sikri khe wngkha ba, borok para para twi program se khaimaliya tabuk. Bubagra kaham ma wngna chwng, bubagra sama tongo, puila jati ulo party hinwi. Bubagra abo haino chwng nasimung, bubagra nasimung nasingino pal khe chwng logi rilai manai bubagrano, abo hai kheno chini ta asol, flag phalaile ki holo? Flag phalai deo, কোনো আপত্তি নেই। চিড়ে ফেলাই দেও, ব্যানার ফেলাই দেও, কোনো আপত্তি নেই। আমাদের মনে তো মহারাজা ফেলাইতে পারতো না, না? কারণ মহারাজা আমাদের মনে তো সবাই সঙ্গে আছে। মহারাজ তো হিন্দু কো, বাঙালি কো, মুসলিম কো, সবাই তো আছে মহারাজ লগে। যারা hamjaya bo hamjaya bini personal ব্যাপার bo. Maharaja no emon kuno bekti hamjaya kwrwi, jotono hamjago. Bini naikol mangse chini borokno bahai khe saka tisana mana. Bini sorisi hamya, kidney hamya. Bo tabuk tophano chini bai fight khai tongo. Iko bo usakang thango, 4 tarik khaina bo miya ang sajak phone khai. Ani kidney hamya, sori hamya, ang khlai maya ang tongo. Tabuk tei kaisa chwng program khaina bagwi chaitok tongo, kaham kwrwng khaina tei usa, o kon kon sajak twi no, bubagrano twi chwng program ma khlainai, oro a jaga chwng taisa phan khai chwng joto logi ma rwlainai, swkang chwng logi rima hai kheno, chini elaka rok bubagra twi hai mankha khe chini bagwi belai no kaham, chwng abo hai kheno pal hai kheno, pal khaino samung ma tangnai, kebono kormo kuphur khai phano khai tu. Chwng aswk bosor, 30 75 bosor naikha chwng. Kwchak kormo kuphur nailaikha. Chwng tabuk tei waisa chwng logi rwlaino. Bubagrano. Chwng tamo Thuruk hin, tamo Muslim hin, tamo Wansa hin, tamo Debbarma hin, tamo Lusai hin, tamo Jamatia hin. Chwng 19 ka 19 ta phano chwng program khlai tongo. Tabuk jaga jaga chwng chini kok perwi tongo. Chwng bubagrano logi rwna hwnwi. Chwng jotono pal khai logi rwna bwle, norok logi rwna bwla. Norok logi rwna bwla. Nango chwng pal khai chini choba chwng bubagrano logi rwna bagwi chwng thansa khai bubagrani sama tongo thansa. Yasi kongsa bai khorok khe jibono kaisa khorok maya. Pasta chwng eglwi khorok khe joto khorok khora tongjago. Abo hai kheno chwng phan khe thansa khe kam ma khainai. Yasi kongsa bai khorok bai wngla pal khaino chwng yasi pal muthungwi no ma khoroknai amo hai khe khora tongnai jat khe. Tamo hwnmale chwng chini bubagra chwngno sama tongo. Ang jatino se hamjago, party no hamjakya. Party kotor ya, jati si kotor. Bubagra sama tongo. Delhi o thangwi chini Greater Tipraland maya sa pono chwng kunu kebo bai kok saya. Chwng kebo bai alliance wngya. Bibhinno borok phone khaio. Ano phone khaio miya horni 3ta bo sao. Chini aroni borok bo tongo. BJP khaio, CPM khaio. Onek borokno phone khaio, borok sao. No, chwng alliance wngkha hamla norok bai hwnwi. Chwng alliance wngya. Bubagra sama tongo ano. Chwng alliance wngna hwnkhe chwng soi potor rwi alliance wngnai. Chwng kaisa bwsajwkno example, bwsa bwrwino kaina hwnkhe chwng bwsa bwrwini kokno chwng joto salaide pai se, erpore se manwi khwnwi ri se, pai se dabidar ri se kailaio. Dabidar maya khe bwsa bwrwi bai kaisa kaiya, a bwrwi bai. Abo haino chwng chini dabi maya se chwng jibono kaiya. Chwng jotono abo bwkha uansukna nangnai. Chini bubagra chwngno logi san tongo. Chwng abo hai kheno chwng pal khe logi ma rinai. Tamo hwnmale nwng ang logi riya khe bubagra khe sabo logi rinai. Bubagra nini ani bagwi se jaga phalwi tongo. Kolikata o jaga nok phalwi tongo bo. Jaga jaga bini gari phalwi tongo. Bo niji kamani gari kosom Shillongo. Ang swkang Shillong thangphuru bini gari kwrwi phalwi rikha. Nini ani bagwi se phalwi tong bwla. Chwng pal khe chwng bo nono rang ba sanya, puisa ba sanya. Chwng logi ri mana bwle vote simi rwna bagwi le. Chai tongnai rokno ang pal khe koibo chini bai Swapna phai tongo, chwng bono Swapna no chwng vote riya, chwng jesa phano candidate wngthu, Ram Sam Jodu Modu phano je phano wngthu, bubagra rikha, bai Swapna jesa jaga phano wngthu, bo borok kaham no, ani personal bo ang bai kaham no sinijak, ekdom mwnai hwnwi bo ano khub kha khai tongo, bo phainai, tamo hwnmale Maharaja no chwng nasigwi chwng vote rinai, bono nasigwi riya. Bubagra je samani, abo hai kheno nasigwi chwng pal khai nasigwino kam ma khlai lainai, kebono kebono walaina kok kwrwi, bo kwchak hwnwi kormo hwnwi bini nogo thangya mui tuni chaya tangdi. Bo chaya khe chaya nor mui tuni chalai di. Karon tamo chwng bo bai bo chini dopha chwng thansa bwle, chwng Tiprasa 5 bosor ni bagwi si, a 5 bosor tini tongo khana kwrwi, a 5 bosor tini 5 bosor por por khe bo tamo tongnai ba bini pod si kwrwi khe pai thangkha, minister rok tabuk NC Debbarma thwi thangkha, bo to pai thangkha. Tabuk je minister rok 5 bosor BJP chai tongo, borok AC gari gai tongo, 5 bosor borok tamo nai pai thangkha. Example chini oro tabuk Radha Charan Babu, bo swkango AC gari kai tongo, uskok ukolok bwskang twi, tabuk khe bazar bag twi auto kai berai tongo. Maharaja le raja, raja na raja. Bini raja, Sorman je raja chai tongo, bini o pod no kebo segwi maya. Maharaja ni bwkhao kebono Maharaja ni je baba chini joto chini tongnai chini dopharok bubagrano hamjakma bagwi belai khe kaham. Ang bisi kok sana thangya, tamo hwnmale ang se teibo kok kaham kaham sanaibo tongo.